Moie léif alleguerten, mäin Numm ass Jérôme Lulling an elo léiere mer e bësse Lëtzebuergesch. An haut maache mer erëm eng Übung op exercice.lu. An zwar geet et drëms fir d'Wochendeeg an déi richteg Reiefolleg ze setzen. Dat ass eng Übung déi d'Anne fir eis ausgeschafft huet an ech hunn nach eng Funktioun dobäi gesat, dat ass d'Funktioun Text to Speech. Wann der elo op den i gitt, dann héiert der eng synthetesch Stëmm, déi déi Wierder virliest. Am Learning Apps gëtt et leider keng synthetesch Stëmm fir d'Lëtzebuergescht. Ech hunn dofir déi synthetesch Stëmm fir d'Däitscht geholl an e bëssen un d'Lëtzebuergescht ugepasst. Maja, da fänke mer mol un. Also Méindeg, dat ass Nummer eent. Okay, da lauschtere mer eng Kéier. Méindeg. An dann den zwee, dat ass Dënschdeg. Dënschdeg. Den 3, jo, deen ass schonn do. Mëttwoch. Mëttwoch. An dann hei. Donneschdeg. Freideg. Samschdeg. Sonndeg. Voilà, dat waren dann déi 7 Deeg. Kënnen se och nach eng Kéier lauschteren. Méindeg. Méindeg. Dënschdeg. Dënschdeg. Mëttwoch. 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 Donneschdeg. Donneschdeg. Freideg. Freideg. Samschdeg. Samschdeg. Sonndeg. Sonndeg. Voilà, d'Puristen, déi jäize lo, Oh, dat do ass net dat richtegt Lëtzebuergescht. Jo, ok. Ech hoffen, dass mer och geschwënn eng synthetesch Stëmm fir d'Lëtzebuergescht kréien. Bis dohinner fannen ech et awer scho mol ganz interessant, dat och eng Kéier auszeprobéieren. Ah jo, hei ënne riets, wann der do op de bloe Knäppche klickt, Da kréie mer d'Léisung ugewisen. Also mir kréie gesot, ob et richteg oder falsch ass. Abracadabra, Simsalabim, Hokuspokus, 1, 2, 3. Bravo, dat ass alles richteg. An dat war et och schonn nees. Nach vill méi esou Übunge fannt der op menger Internetsäit exercice.lu. D'Theorie dozou fannt der op Grammaire.lu, Ech sinn och op Facebook an op Youtube an déi Bicher mat deenen ech des Sendunge preparéieren, Verbentabellen op Lëtzebuergesch an 170 Witzer op Lëtzebuergesch. Villmools Merci fir är Opmierksamkeet, bis hoffentlech geschwënn, au revoir.